Ini luar biasa ya teman-teman, walaupun pengerjaannya cukup rumit, tapi ini tidak rumit karena semua sudah ada pola dan semua mengikut plan yang sudah ditentukan ya teman-teman. Nah, seperti itu. Jadi nanti selepas ini air ini akan ditampung neng jero ya, neng jero tangki ini, wah ribuan gallon ya teman-teman, ini ribuan kubik air yang akan ditampung di sini ya. Air hujan itu tahu sendiri ya teman-teman, luar biasa banyaknya. Nah ini luar biasa, jadi semua akan mengalir ditapis. Nah ini tangki yang pertama, nah ini yang pertama, dan ini yang kedua ya, ini yang kedua. Semua akan dilebokkan ya, semua akan dilebokkan di dalam tangki. Nah kira-kira seperti itu ya teman-teman. Dan nanti akan ada keluarnya ya teman-teman. Nah tunggu video part selanjutnya. Pemirsa.